Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ихыркәшоуп «Амчыбжь ираамҭоуп», иаҳхысыз амшқәа ирылагӡан имҩаԥысуаз ажәабжьқәа реихшьаалара. Еснагь еиԥш, иахьагьы ҳдырраҭараҟны иалаҳкаауеит еиҳа зҿлымҳара змаз ихадаз ахҭысқәа. Уахатәи ҳдырраҭараҿы. Амчыбжьаз иалкааз ажәабжьқәа. Раԥхьатәи акосмонавт Аԥсныҟа иаара. Ательерцәа рхеилак ахантәаҩы иҿцәажәара уҳәа ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Ҳҭыжьымҭа ҳалагоит ҳазну амчыбжь азы имҩаԥысыз ажәабжьқәа рыла. Анаҩс ҳдырраҭара иацаҳҵоит иалаҳкааз атема хада ала. Амчыбжь алагамҭаз Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа аусԥҟа инапы аҵаҩит Очамчыра араион ахада инапынҵақәа рынагӡара Беслан Бигәаа идҵазарц. Мшаԥымза 12 рзы аковид чымазара ашьҭахь инапынҵақәа рынагӡара нап аиркит Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб. Мшаԥымза 12 рзы Москва имҩаԥысит Аԥсны аиустициа министр Анри Барцыци Урыстәыла аиустициа министр Константин Чуйченкои реиԥылара. Уи аҟны ирзааҭгылан аимадарақәа рырҭбаара иаҵанакуа азҵаатәқәа. Аиԥылара алҵшәақәа рыла аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа аӡбамҭа рыдыркылеит рҿаԥхьа иқәгылоу азҵаатәқәа рыӡбара алзыршо еицырзеиԥшу аусутә гәыԥ аԥҵаразы. Агәыԥ иазнархиароуп аусеицуразы есышықәсатәи аусмҩаԥгатәқәа рплан. Атәыла ауааԥсыра акоронавирустә чмазара рацәыхьчаразы акоординациатә штаб аӡбамҭа инақәыршәаны Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа адҵа аҟаҵара инапы аҵаҩит иалагало асанитартә ԥкрақәа рыҿҳәара лаҵарамза 12-нӡа ацҵаразы. Мшаԥымза 15 рзы усутә визитла Аԥсны иаҭааит Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Сергеи Назаров напхгара зиҭо аделегациа. Аделегациа алахәылацәа Урыстәыла Аԥсны ианаҭо афинанстә цхыраара ала Гагра зыргылара иаҿу обиектқәа ирҭаан ирбеит. Иара убас Сергеи Назаров Аҟәа иҟоу обиектқәагьы дырҭааны ибеит. Мшаԥымза 16 рзы Сергеи Назаров напхгара зиҭо аделегациа агәаҭарақәа ирылагеит Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭа хадаҟынтә. Уаҟа аремонттә усурақәа мҩаԥысуеит 2017 2019 шықәсқәа рзтәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Иахьазы ахәышәтәырҭаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа аиҳарак хдыркәшахьеит. Аҵыхәтәаны аделегациа алахәылацәа аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны Очамчыра араион Кындыӷ ақыҭаҿы аус зуаз аҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу наплакы «Кындыӷ Агро» иаҭааит. Ари анаплакы аартын акредит аҭаразы апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны 2017 шықәсазы. Аԥсны иааны иҟаз Урыстәыла Афедерациа аекономикатә ҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Сергеи Назаров напхгара зиҭо аделегациа русутә визит хыркәшан мшаԥы 16 рзы. Иааиуа аԥхынтәи акурорттә сезон иадҳәалоу азҵаарақәа ирылацәажәеит мшаԥымза 12 рзы ауаажәларратә палатаҿы. Уаҟа ирзааҭгылан ҳтәылахь имҩахыҵуа атуристцәа иахәҭоу аԥсшьара рзаԥҵаразы иҟаҵатәу уҳәа азҵаарақәа жәпакы. Адунеи зегьтәи апандемиа аамҭаз ари ахырхарҭаҟны иҟоу ауадаҩрақәа ртәы далацәажәеит Аԥсны ательерцәа рхеилак ахантәаҩы Асҭамыр Ахба. Есышықәса, нас, ари аамҭа азыҳәан атема цәырҵуеит, аԥхынтәи амшқәа, аԥсшьара мшқәа ауаа шырхырго, еиҳарак ари атәым милаҭ аҟынтәи ҳзаауа, ус, Урыстәыла аҟынтәи, ирыдыркыло, ирбар иҟало, рыԥсы шьара ахьыҟало ҳәа уи ауп азҵаарақәа иҟоуп. Шаҳдыруа еиԥш, нас, иалшо аҳәынҭқарра, ирылшо иахьа анаплакыҩцәа иҟарҵоит. Нас, уажәы шьаҿа дуқәагьы ыҟоуп ҳәа уҳәаргьы ҟалоит, аха ашьаҿақәагьы иҵегьы иҟаҵатәқәоу рацәоуп. Аха егьыс ахәшьара аҳҭозар, нас, иахьатәи еиԥмырҟьаӡакәа аусура иаҿуп асасааирҭақәа, ақалақьқәа рҿы аԥсшьаҩцәа ахаҭаауа аҭыԥқәа. Аха иҵегьы ахашәалахәы рымазҭгьы, иара егьыс афинанстә ҭагылазаашьа аҽаԥсахызҭгьы Аԥсны иахаҵанакуа арҿиарақәа ҟалап ҳәа ҳазегьы ҳгәыӷуеит, аха иҵегьы ҟаларын ҳәа ҳәаратәы иҟоуп, аха макьана иҟоу аҭагылазаашьақәа инарықәыршәаны арҿиарақәа иҟоу, иҳамоу иаҳбоит. Егьи абжьара нас макьана даҽа ҩымз агуп аԥхынтәи амшқәа ааира азыҳәан. Уи, нас ибзианы иаҳдыруеит, аԥхынтәи амзқәагьы ҳрылацәажәозар, ииунь азыбжара азыҳәаноуп аԥсшьаҩцәа реиҳараҩык анаҭаауа. Аха иахьагьы имаҷӡам ҳәа уҳәар ҟалоит аԥсшьаҩцәа Аԥсны иаҭаауа, иагьа аԥынгылақәагьы ыҟазар, ари аинформациатә хархәагақәа рҿы ианыцәырҵуа, ицеи-ҵәацеи иҳаҳаз ажәабжьгьы, иахьагьы аҭак нагӡаны измаҳац ыҟоуп, избан акәзар, аинформациа ҩыџьара ишоуп, шьоукы ирҳәоит, ари ҳа ҳашҟа иаауа Аԥсныҟагьы рзаҳан иҟоуп ҳәа, шьоукы уи иаԥырхагоу, иаԥырхагамгьы иаанызкыло ақәҵара ыҟоуп ҳәа рҳәоит, аха уи макьана ахҳәаа ҳмаҳацт ҳара, ари ақәҵара зыдызкылаз рганахьла, ари ҳара ҳаҩныҵҟатәи аминистрцәа реилазаара иҳамоу ирҳәаз ахцәажәара иҟазоуп, аха нас хара имгакәа иҵегьы иҳаҳап ҳәа сгәы иаанагоит, уи аԥырхагахап ҳәагьы сгәы иаанаго иҟамлап ҳәа, избан акәзар Аԥсны аиҳабыра иахьа аԥыза-министр иоума, иара Аԥсны Ахада иоума, иара аминистр иоума, ари зегьы иазхаҵгылоит, ирманшәаланы аԥсшьаҩцәа раара аҟаларазыҳәан. Иаргьы аԥсшьаҩцәа зыдызкыло, аиқәшаҳаҭрақәа зыбжьоу асасааирҭақәеи атуроператорцәеи дареи урҭгьы иазҿлымҳауп. Ари ҩымш-хымш иахьантәаракгьы иахьа аҭелқәа иасуеит, избан акәзар, ҵыԥх-ҵыԥхцәа иҟалаз ахҭысқәа инарыхҟьаны аҳарџьқәа рацәоуп, ари сынтәа уи еиԥш ҟалар, рҳарџь иацлоит, избан акәзар, ацхыраарақәа злаҟарҵаша, изысҳәаз еиԥш, афинанстә институтқәа усҟан еиқәшәам Аԥсны аҩныҵҟа. Иаргьы Урыстәылагьы нас ацхыраара ихынӡарылшоз ҟарҵеит, аха уагьы зегьы инарҭбааны изрыцхрааӡом. Убри инақәыршәаны иахьа ҳалацәажәозар, нас хәыҷык ауадаҩрақәа ыҟоуп ҳәа уҳәаратәы иҟоуп. Иара уи адагьы ари ачымазарагьы џьаргьы имцаӡацт, иаҳбзианы иаҳдыруеит ауадаҩрақәа Аԥсны аҩныҵҟа ишырнагаз, ауаажәлар изрыласыз, иара усгьы иҳацәцаз ауаа маҷӡам, ахдырра ааԥшаны аусгьы утәуп, иара асасцәа иҳазаауагьы рызнеишьагьы иашаны ҳақәшәароуп, иара аус зуагьы ҳахьчароуп, иаазгьы дыхьчатәуп, ари еиԥш иҟоу ачымазара иҵегьы имҿиаразыҳәан. Уи ҳазегьы ҳазхәыцроуп, ҳазегьы иашаны ҳазныҟәароуп. Иара аԥсшьаҩгьы, иара егьыс аус зуагьы, ихаауоу аҟынтәигьы. Нас аԥсшьаҩцәа ахьааиуа, нас ирыдызкылогьы ибзианы ирдыруеит ҳаинфраструктура зеиԥшроу, ирыдаҳкылар иҟало, нас ҿыц алагалақәа иҟалогьы урҭгьы, нас уаҵәы амшқәа анааилак аԥхынра иаҳбап ҳәа сгәы иаанагоит. Асасааирҭа ҿыцқәа ҵыԥх ихтыз ыҟоуп, абыржәы ҿыц еиҭа иҭашьақәыргыланы иҟоу асасааирҭақәа акык-ҩбакқәагьы ацлоит, ҿыц иҵегь иаартуа асасааирҭақәагьы ҳбап ҳәа сгәы иаанагоит. Мрагыларатәи аганахьла ҳалацәажәоз Аԥсны ихаҵанаку, уахьгьы аинвесторцәа неит ҳәа ажәабжьқәа ыҟоуп. Иара уи адагьы адәыӷба аганахьлагьы иахьа атуристтә поезд ҳәа излацәажәо ацәажәара ыҟоуп. Уи аԥхьаҟа нас атуристтә поезд знык иааҳгахьан, ижәбеит нас ажәларгьы шрыдыркылаз. Уи еиԥш иҟоу амероприатиақәа ҟалар, нас уи еиԥш иҟоу ахаҵгыларақәа ҟалар, нас ари ҿиарахоит ҳәа уҳәаратәы иҟоуп. Макьана нас аус утәуп, ара азнеишьақәагьы хәыҷык ихыԥсахтәқәа ыҟоуп, уи азгәаара аҭахӡам, хәыҷык алеишәагьы хаарԥшытә ыҟоуп, адисциплина рҳәоит. Нас убас ҳазымнеир ҟалаӡом. Ҩба ыҟоуп атуризм аганахьла, алокациа рҳәоит, нас аҭыԥқәа. Иахьа атуризм аганахьлоума, асасдкылара аганахьлоума, арҿиара аганахьла иҳамоуп зегьы аҭыԥқәа бзиақәа, ҳхы иаҳархәо. Аха иҟоуп даҽакы, арепутациа. Абри арепутациагьы асовет амчра аныҟаз асовет уаа наҳҭаауаз иара егьырҭ нас атәым ҳәынҭқаррақәа рҿгьы убасҟангьы иҳамаз абни аҩыза арепутациа, абри асасдкылара аганахьлоума, аԥсшьацәа рыдкылара аганахьлоума, убри ҳзыҩнагӡар аҩаӡара, уи ҳаԥхьаҟа иҵегьы иҳахәоит, нас уа убри аҩаӡара шьҭаҳхразыҳәан ҳхы аус адаҳулароуп, ҳмаашьароуп, иара егьысгьы атәым милаҭ аҟынтәи ааԥхьара заҳҭо аусура аганахьла убарҭгьы русура ҳацклаԥшроуп, ҳазегьы ҳаицхыраароуп. Иаҳзымдыруа аусқәа иҟазаргьы, убригьы аԥышәа ҳауа, аҭыԥқәа ԥшааны иҳадаҳкылароуп, аԥышәа ҳазҭо ауаа ҳрыдыԥхьалароуп. Убри ауп иҟаҵатәу. Иахьатәи аамҭазы ҳара ҳтәы аҿы иҟоу асасааирҭақәа иааныркылахьоума, нас, иаҳҳәап, иаараны иҟоу атуристцәа, ишԥаҟоу рҭагылазаашьа? Иаҳа иҟаз ари, аҵыхәтәантәи аамҭазы иҟаз аинформациазы аӡәыр мап акра ҟаиҵахьоума? Ишәымоума уи аҩыза аинформациа? Ауаа нас знапы алаку иацы аҭел иаҳзасуан, иҟоуп ауаа нас иаст, иаанаҳкылома ари еиԥш иҟоу аус ҳәа нас инраҳа, инаԥхьа, ҳәарада, уеизгьы ус иахьыҟоугьы аҭыԥқәа ыҟоуп. Аха егьыс ҳалацәажәозар, аҭирақәа цоит, нас ибзианы имҩаԥыст ҳәа иԥхьаӡоуп, раннее бронирование ҳәа ирҳәо, нас уи иаҵанакуа иоуп, иара абри асасааирҭа змоу план ҳасабла иӡбоит, абри мызкы иалагӡаны шаҟа уаҭах иҭир ихәҭоу, абри ахәԥса аганахьла, нас иара ахә ишиқәырӷәӷәо, хәыҷык нас аскидка рҳәоит, нас урысшәала уҳәозар, убри инақәыршәаны убас иазнеиуеит, нас уи амаркетингтә хархәақәоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Ус ицәгьамкәа сынтәа имҩаԥысит ҳәа уҳәар ҟалоит, амзызқәа имҩаԥысуа инахырҟьаны, нас иара усгьы ҳазнеиуазар, нас аԥсшьаҩцәа, нас Урыстәыла иқәынхо ауаажәлар агәрагара аадырԥшуеит Аԥсны аганахьла. Избан акәзар, ара иазааигәоуп, аурыс ҳәынҭқарреи аԥсуа ҳәынҭқарреи ҳаизыҟазаашьақәа зеиԥшроу жәдыруеит. Уи адагьы, нас, ара иҳамоуп ҳара апосольство аурысцәа ртәы, нас ауаҩы зыԥсы зшьо иоума, иаҭаау иганахьла, нас адәахьынтәи ауаҟынтәи иахәҭоу рызегьы иаԥҵоуп. Нас ушьҭа, нас, џьара гхақәак ыҟаӡам ҳәагьы усгьы ҳцәажәар ҟалаӡом. Убри инақәыршәаны иахьа, нас, ишәҳәаз азҵаара аганахьла ицәгьамкәа иҟоуп. Аха уи ахәшьара раҳҭар ҟалоит, амзқәа ҳаззыԥшу анҳаркәшалак. Избан акәзар, аплани афакти еиҿаҳаргылароуп. Егьыс, нас, иҟоу апланқәа иқәдыргылази, ицәгьам ҳәа имҩаԥысуеит ҳәа ацәажәарақәа ыҟоуп. Иаҳҳәап, Ҭырқәтәыла, Танзаниа, иаҳдыруеит, нас, амза 15 инаркны уахь ишааныркылаз, нас, Урыстәыла ауааԥсыра рцара. Уи ҳара ҳтуризм ианыԥшуама, шәгәы ишԥаанаго? Ҳара, нас, иаҳмеиҩсхьеи ашықәсқәа Ҭырқәтәылагьы андыркуаз, иара егьырҭ атәым ҳәынҭқаррақәа андыркуаз, иахьа, нас, арыцҳарақәа иҟоу инарықәыршәаны ҳара ҳзаҳан уи бзиахоит ҳәа ҳҳәаргьы ҟалоит, аха атурист иҟоу иара ихатәы гәаанагара имоуп. Уи идызкыло идыркылоит. Абри убрахь дцаанӡагьы Аԥсныгьы иабжьаргоит, Ҭырқәтәылагьы иабжьаргоит, иара егьырҭ атәым ҳәынҭқаррақәагьы иабжьаргоит. Уи иахьа, нас, ас ажәабжь ыҟоуп, аха аԥхынра мшқәа анааигәахо, уаҵәы аҽаԥсахыргьы ҟалоит. Уи, нас, аҽҳнарбап, џьара иҳахәаргьы ҟалоит, аха уи акәӡам ҳа ҳазхәыцша, иахьа иаҳзаауа ауаа шныҟәаҳгаша, ирзеиҿаҳкааша. Егьырҭ, нас, иҳалзымхыз уи, нас, мышкызны ҳа ҳашҟа даара игәаԥхар, дахьааиуа, ма арҭ иаҳзааз ахьнеиуа, жәабжьқәак роур, анцәа иџьшьоуп, иахьа адаҟьақәа роума, аинтернет даҟьақәа рҿоума, егьыс убра иааҳарԥшыр, зегь реиҳа ихадоу абра аҩныҵҟа ишҳадаҳкыло еиԥш, ҳхы шымҩаԥаҳго еиԥш, убри ауп ҳара иҳахәо. Егьа ҳәынҭқарра дыркыргьы, даҽа ҳәынҭқаррак рызцәырҵуеит, аԥшьҩы иԥшаауа даҽа хырхарҭак. Ҳара иҳамоуп атуристцәа, иара убарҭ аҭыԥқәа абыржәы еиқәышәыԥхьаӡаз убрахьгьы ицоит, аха уи аамышьҭахьгьы абри аԥхынра мшқәа иалагӡаны, ма сентиабр мза, ма октиабр мза иаауеит Аԥсныҟа. Уи еиԥш иҟоу ауаагьы ҳамоуп. Ииашам ҳәа исыԥхьаӡоит хәыҷык, ауаа реилыхра ҟаҳҵар ҳара ҳалазхуа. Аԥара змоу еилкаауп, иаароуп иаҳҭаху ҳазегьы. Атуризм арҿиара ахьамоу амалуаа роуп ирҭаху зегьы. Аха ауаа рзыҳәан рызегьы аҭыԥқәа ыҟазароуп. Амал ду змоу изыҳәангьы ыҟазароуп, амал маҷны измоу, иара егьысгьы, нас, иахьатәи аамҭазыҳәан. Еиуеиԥшым атуристцәа, нас, рзыҳәан ҳара ҳҿын уи аҩыза асервис ыҟоума? Иҳалшома, иаҳҳәап, амал змоу даар, нас, дахьрыдыркылаша, иҟоума урҭ рҩызцәа асасааирҭақәа ҳара ҳҿы? Аԥсны ихаҵанакуа, нас, ҳалацәажәозар, иҟоуп аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳан абри Гагра араион ихаҵанакуа аҭыԥ бзиақәа, асасааирҭақәа, ҿыц еиҭашьақәыргәыла ҳәа иԥхьаӡоу, иара асовет амчра аныҟазгьы акрызҵазкуаз асасааирҭақәан ҳәа иҟан, иахьа аинвесторцәа, нас уи есқьынгьы ҳҳәоит, рыжәлақәа ҳҳәоит, нас урҭ иахьа аҳарџь дугьы ҟарҵеит, ахаҵгылара иаҿуп, иара уи адагьы иҟоуп асасааирҭақәа маҷ ҳәа изышьҭоу, ҿыц еидыргылаз, убрагьы лымкаала иазнеиуеит. Асервис анаҳҳәо ибзианы еилаҳкаауазароуп, шаҟа ауаа иахьа убрахь инеины аус зур зҭаху. Уи иаҵанакӡом иахьа аус рзуӡом ҳәа, аха асервис анаҳҳәо аԥышәақәа иҟоу, жәларбжьаратәи астандартқәа иҟоу, ҳхы ишаҳархәар иҟало, иара уи адагьы ҿыц иалаҳгар иҟало. Уи нас ҳамцакәа, иҳамбакәа, ма иара уа аус зуз ауаа ааҳамгакәа асервис ус ишьҭыҵӡом, иҟоуп аҭыԥқәа, ҳәара аҭахӡам, аха урҭ рхыԥхьаӡара иахьатәи аамҭазыҳәан имаҷуп. Аха уигьы иаауагьы, абни акрызмоу ҳазлацәажәо амал ҳазҿу. Уигьы ибзианы ирдыруеит, ҳҭагылазаашьагьы. Ауаа зегьы еиԥшӡам. Иҟоуп ауаҩы амал змоу, абри ҳара ҳазҿу астандартқәа икылиршәааӡом, дахәаԥшӡом. Аха даҽа шьоукы амал имамзаргьы, иара истандартқәа иаԥхьа иқәиргылоз ахәшьара рацәоуп. Џьара иара асасааирҭа идыркылаз аганахьлагьы игәамԥхазаргьы, ҿыҵгақәак ҟаиҵоит. Уигьы нас ахҳәаақәагьы ыҟоуп уи аганахьлагьы, џьара-џьара иахьиашоугьы ыҟоуп. Аха ҳара иахьа ҳалацәажәозар ахә шышьақәыргылоу, ҳара ҳаҩныҵҟатәи аекономикатә процессқәа имҩаԥысуа инақәыршәноуп иахьа ишыҟоу, нас аамҭа кьаҿла иалагӡаны аԥшьацәа рхыԥхьаӡарала шаҟаҩ ҳадаҳкыло. Абри ииашаны иаҳшәар, иаҳзар, нас уаҵәтәи аамҭа азыҳәан иҵегь абри ишәықәшәыргылаз азҵаара, убарҭ рзыҳәангьы аҭыԥ лымкаала иҷыдоу арҿиара аганахьла иҟалозар ҳауп. Уажәы амалуаа ҳа ҳазҿу урҭ риахҭақәа хгылоу ыҟазароуп, урҭ рсамолиотқәа уҳәа, нас хыҟоу аҭыԥ ыҟазароуп, урҭ ирҭахуп, малая авиациа рҳәоит, уи ара иахьатәи актәи ашьаҿақәа ирҿуп, егьуп, уи аганахьла, уи адагьы досуговое мероприятие рҳәоит, ашәаҳәаҩцәа, анцәа иџьшьоуп, Аԥсны беиоуп, иахьа артистцәа рыла иҟоуп атеатрқәа бзиақәа, аха уи адагьы жәларбжьаратәи артистцәа ашәа ахьырҳәо, иара асасааирҭақәа рҿы ихаҵанакуа, нас ари аспа рҳәоит. Абарҭ зегьы нас ара еидҳәалоу рацәоуп, ус нас иаармарианы ҳаргьы иахьа аекономикатә процессқәа сҳәохуеит, еиҭа сазыгьежьуеит, ус имариам ас арҿиара, ус шықәсык иалагӡаны, апандемиа иалагӡаны имариахон. Аха уигьы нас мышкызны шьоукы ирылдыршап ҳәа сгәы иаанагоит, аҭагылазаашьа ирзеиԥшу ҟалар Аԥсны ихаҵанакуа. Мшаԥымза 12 рзы Урыстәылеи Асовет ҳәынҭқарра иаҵанакуаз атәылақәеи иазгәарҭоит акосмонавтикеи авиациеи рымш. 60 шықәса раԥхьа абри амш аҽны аракета «Восток» акосмодром Баиконур аҟынтәи ишьҭыԥрааит. Уи акосмос ӷбаҿы дыҟан раԥхьатәи акосмонавт Иури Гагарин. Хышықәса рышьҭахь Гагарин Аԥсны даҭааит. Уи хҭыс духеит ҳтәылазы. Инарҭбааны Сима Аргәынԥҳа ланҵамҭаҿы. Мшаԥымза 12 рышьҭахь Гагарин адунеи зегьы аҿы деицырдыруа дҟалеит. Аҳәынҭқаррақәа жәпакы аԥхьара ирҭон, ҩышықәса рыла иара дырҭааит 30 тәыла. Дахьнеилакгьы зықьҩыла ауаа иԥылон рышәҭқәа кны. Раԥхьаӡатәи акосмос иаҭааз ауаҩы дырбар рҭахын зегьы. 1964 шықәса рзы Аԥсныҟагьы даҳзаахьан, иара ицын аделегациа ду. Акосмонавтцәа аофициалтә еиԥыларақәа рыдагьы ауаажәлар ирԥылон. Уи адагьы алшара рыман ҳтәыла аҭыԥ ԥшӡарақәа рбара. Гәдоуҭатәи акалмаҳа ааӡарҭатә нхамҩагьы дырбан ҳасасцәа. Уи ахада Ражьден Агрба изы иԥсҭазаараҿы ахаангьы ихамышҭуа хҭысны инхоит ас еиԥш иҟаз акосмонавт хаҭала дахьиабадырыз. Аԥсшәақәа еибаҳҳәҭагьы, ҳаргьы даараӡа ҳгәы иахәеит, ари ҭоурыхны иара изыҟаз, нас иаадыруан. Ацәажәарагьы бзиа ибон, ахәмаррагь бзиа ибон, алафқәагьы бзиа иҳәон. Ражьден иҳәоит, акосмонавтцәа ашьыжь инаркны хәлаанӡа ишыҟаз уа, еицыз рхыԥхьаӡара маҷмызт, 50-ҩык рҿынӡа инаӡон. Дара заанаҵы ирарҳәахьан асасцәа дахьқәа неираны ишыҟаз. Аԥсуа чеиџьыка рзеиҿкаан, уа иҟан атәыла ахадара, акәашацәа, ашәаҳәаҩцәа уҳәа. Апрограмма зегьы ишақәнагаз имҩаԥысит, урҭ рыдкыларазы ҳахиан, иҳәоит Ражьден Агрба. Иура Гагарин иҩызцәагьы абра иаар рҭахны адырра анҳарҭа, ҳақәшаҳаҭхеит, ҳҽрыҟаҳҵеит. Уи аҽны ианаауаз, ну, са исгәалашәо, 1964 шықәса рзы, октиабр амзазы ауп, ҳарԥылеит. Ҳарԥыланы, ҳаргьы нас ҳҽазыҟаҵаны ҳаҟан излаҳалшоз ала. Асасцәа ҳтәыла аԥшӡара ихнахит, рыкәша-мыкәша ирбоз аиаҵәара иҭалаҳаны иҟаз аԥсабараҿы аԥсшьара акосмонавтцәа рзы ихымԥадатәны иҟаз акы акәын, урҭ рнапы злакыз аус аџьабаа ӷәӷәа ахьацыз инамаданы. Ара иааин ари ианырба, аӡиас ргәы иахәаны, ԥсыӡк ҳкыр ҟалома ҳәа иҵааны изкуаз. Шьоукы рҽыркәабар рҭаххеит. Иара Гагарин шәизааигәа. Гагарин аԥсыӡгьы акра гәеиҭеит. Уи аамышьҭахьгьы иҽааилыхны аӡгьы дҭаланы иҽикәабеит, даара игәы иаахәаны. Ажәҩан аҭҵаара ауаатәыҩса рҭоурых аҿы акрызҵазкуа адаҟьақәа ируакуп. Уи иалнаршеит акосмостә қәыԥшылара ашьҭкаара анаҩстәи ахархәаразы. Иазгәоумҭарц залшом акосмостә технологиақәа рыҿиараҿы Аԥсны активла ишалахәыз. Хаҭала Аҟәатәи аексперименталтә патологиа атерапиа рыҭҵаарадырратә институти Аҟәатәи афизика-техникатә институти. Раԥхьатәи адгьыл амҩанызаҩ Спутник 1 акосмос ахь ишьҭын 1957 шықәсазы, даҽа ԥшьышықәса рышьҭахь ауаҩы. Аракета «Восток» акосмодром Баиконур аҟынтәи ишьҭыԥрааит мшаԥымза 12 рзы. Уи акосмос ӷба дҭан Иури Гагарин. Иара сааҭки 50 минуҭи акосмос аҿы дыҟан. Адунеи ианакәша аӷбатәи Саратовтәи аобласт аҿы. Ари арыцхә амилаҭ ныҳәаны иҟалеит. Мшаԥымза 12 рзы Урыстәылеи Асовет Ҳәынҭқарра иаҵанакуаз атәылақәеи иазгәарҭоит акосмонавтикеи авиациеи рымш. Сима Аргәынԥҳа, Давид Хашык, ҷыдала адырраҭара «Амчыбжь» азы. Мшаԥымза 15-16 рзы Красноиарск имҩаԥган Саиансктәи марш захьӡу аицлабра. Раԥхьаӡа акәны уи иалахәын Аԥсны атәылахьчара аминистрра аруаагьы. Арратә хәмаррақәа рконкурс алҵшәақәа рыла дара аԥхьахә ҭыԥ рзымгаӡеит. Аконкурс аԥҟарақәа рыла иаҭахыз азыҟаҵара ҳамамызт. Иаҳҳәап, иазгәаҭаз амаршрут асыԥсаҿы ааха зауз иԥшаара уҳәа. Абарҭ аицлабрақәа рҿы аамҭа рацәа ҳцәагеит. Ҳагхақәа алаҳкааит, убри аан аԥышәа ҳарҳаит, ицәгьамкәа ҳхы ааҳарԥшит, ҳәа азгәарҭеит дара. Аԥсны атәылахьчара аминистрра аруаа мшаԥымза 18 рзы аҩныҟа игьежьит. Уажәы аспорт жәабжьқәа. Аԥсуа эверестинг. Амаланыҟәатә спорт аҿы ихҭыс дуны иҟалеит аԥсуа спортсмен Асҭамыр Мамедаглы уи азы иақәнаго аҳаракыра ахысразы иҽахьԥишәаз. Уи азы ҭыԥс иалихит Аҟәатәи ашьха. Изахьӡузеи аеверестинг, насгьы уи ачеллендж Ахьынтәи анаҩстәи анҵамҭаҟны? Эверестинг амаланыҟәа аспорт аҿы иуадаҩу аԥышәарақәа ируакуп, умахәҿахьара аԥсуадагьы иара иаҭахуп ахшыҩ. Ари ачеллендж хацдыркит Австралиа аҟынтәи амаланыҟәа аклуб Hell's 5 алахәылацәа, есышықәса уи адунеи аҿы еиҳа-еиҳа аларҵәара аиуеит. Иааркьаҿны иуҳәозар, уи ахысразы аспортсменцәа иалырхуеит иргәаԥхаз ахәы, иршәоит. Уахь ихалалароуп иааидкыланы 8850 метра ма инацны адистанциа иахысаанӡа. Иара ашьха Эверест аҳаракыра иашьашәалоуп. В Абхазии такого события ещё не было, и ни один гражданин нашей республики ещё не преодолевал столь сложную дистанцию. Что это из себя представляет? Необходимо в течение одного дня набрать высоту на велосипеде 8848 метров. Это высота самой высокой горы, горы Эверест. Ҳтәылаҿы аеверестинг ианаало аҭыԥқәа маҷым. Асҭамыр Мамедаглы акыр ҵуеит уи мҩаԥигарц азы агәҭакқәа имоуижьҭеи, аха раԥхьа иаҭахын аҽазыҟаҵара. Уи хәымз иреиҳаны аамҭа ицәагеит. Ҳара иаҳарак триатлон ҳәа изыхьӡу ауп ҳхы ахьалаҳархәуа, аха ари ансаҳа абри аҩыза иҟоуп ҳәа эверестинг ҳәа зыхьӡу, ус исыӡбеит схы аласырхәырц, избанзар адунеи зегьы ирбар ҳҭахуп. Аԥсныгьы амаланыҟәа иақәтәоу ауаа шыҟоу. Иара Эверест азы маршрутс иалихит Аҟәатәи ашьха, иныҟәара хацыркын ашьыжь асааҭ 4 рзы. Ианҭаҳхуаз аамҭазы иара дахысхьан адистанциа абжа. Уажәы 24-нтә ҳхалахьеит, асааҭ 4 рзы ҳалагеит. 7:30 сааҭ ҵуеит амҩа ҳануижьҭеи, иаҳзаанхеит иҵегь 40. Адистанциа ахысра мариоушәа унарбоит аԥхьа, аха иара иамоуп ахатә ԥҟарақәеи акәамаҵамақәеи, ааҭгылара алыршоуп аԥсшьареи акрыфареи рзы, аха иара адистанциа зегьы уахысаанӡа ацәара азин ыҟам. Мамедаглы иҩызцәа аспортсменцәа адгылара ирҭеит, аспорт клуб «Спорт Аԥсны» алахәылацәа аимҩалацәас иман. Ари зегьы ишақәнаго анагӡаразы акомандатә усура ииашаны еиҿкаатәуп. Здесь большая группа поддержки. Это хоть и индивидуальный челлендж, но здесь видно, как командная, тут хорошо видна командная работа, и здесь, соответственно, у нас и массажист, и врач, и тренер Астамура, и участники нашего клуба поддерживают Астамура, нас в самом этапе. Аԥсны атриатлон афедерациа ахада Борис Барцыц иажәақәа рыла, ҳтәылаҿы амаланыҟәа аспорт аҿиара иаҿуп ауадаҩрақәа маҷымкәа ишрымоугьы. Ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа аҿар ари аспорт хкы иҵегь ишаднаԥхьало агәазыҳәара шырнаҭо агәра ганы дыҟоуп иара. Конечно же, надо вовлекать в спорт детей с юношеского возраста, с детского возраста, но немаловажно и развивать физическую культуру среди взрослого населения. И вот одна из тех задач, которые преследует наша федерация и наш спортивный клуб, это, конечно, вовлечь в здоровый образ жизни, в физическую культуру взрослых людей через вот занятия циклическими видами спорта, такими как плавание, бег, велоспорт. Асҭамыр Мамедоглы атриатлон активла иҽазыҟаиҵоит акыр шықәса, аӡсара, аҩра уҳәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа инапы рылакуп. Аԥсны атриатлон афедерациа аиҳабы Борис Барцыц иҳәоит, агәыӷра шрымоу аԥсуа спортсмен игәы иҭаикыз анагӡара шилшо азы. Ҳара ҳҿы Эверестинг ахысра раԥхьаӡа акәны имҩаԥысуеит, иара ҵак ду амоуп ҳтәыла азыргараҿы, азгәеиҭеит Барцыц. В мире около 15 тысяч человек, кто смогли преодолеть эту дистанцию. Это очень сложно, это необходимо работать в течение 23-24 часов без остановки. И это даже сложнее, чем сделать полную дистанцию Ironman. Поэтому Астамур действительно к этому очень серьезно готовился, подводился, у него был специальный план подготовки, и сегодня мы считаем, что всё у него получится. Аспортсмен адистанциа данахыслак, алҵшәақәа ҭаигалар алшоит иақәнаго аофициалтә сайт аҿы. Иҟаиҵаз анышьақәа рӷәӷәахалак иара аклуб Хелс 500 ихьӡ ҭагалахоит. Сима Аргәынԥҳа, Ҭемыр Гәыгәыхьа, ҷыдала адырраҭара «Амчыбжь» азы. Ажәабжь бзиа. Дмитри Гәазаа италиатәи аспортсмен Андреа Коллеи аиааира ргеит амашьына ласқәа Lamborghini Super Trofeo 2021 ачемпионат ҿыц иахьалахәыз. Абас иҟан амчыбжь азы имҩаԥысуаз, иалаҳкааз ахҭыс хадақәа. Иааиуа амчыбжь ажәабжьқәа шәлырдыруеит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.